Ruac in bäkɛ wä thi̱n ɛn täämɛ ɛ ruac mi bäkɛ kuɛn kɛ kui̱ ciaŋä Nuääri tin kɔn in tekɛ Mɛrkɛ mɛ. Ɣöö den rɔ̱dan luäŋ i̱di kamdan kɛ ta̱a̱ naan te kɔn wi̱c in wanɛn. Ɛn walɛ jal in te nɛy kɛɛl. Ɛn bakɛ ruac ɛn walɛ ɛ dämandan ni Pal Gatkuɔth Dɛɛŋ. Kuäär Nathir Rɛwan ɛ ci kɔn ruac kɛ kɔn run da̱ŋ dhieec. Ɛn walɛ cɛ ben ɛn walɛ cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ ruac kä Nuer Media Center. Kä min bɛ lat topic in bakɛ bä ruac thi̱n ɛ ɣöö ɛŋu la dääk wutdä mi jiɛn kä Sudan kɛnɛ wut mi ci ben piith rɛy wec kä America. Kuäär Pal, ɛn walɛ cakɛ nhɔk ɛn ɣöö bi kɔ lar duɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ dääk kä ciɛŋä wutdä Nuäärä mi te rɛy cieŋ kɛnɛ wut Nuäärä mi ci ben rɛɛk. Kɛ ɣöö ji̱n ci bul kɔn yor mëëdan ɛ ti wi̱c. Kä tin kɔn ti la wut ka lät mëëdan ɛ te kɔn ro̱o̱l Nuäärä. Kɛnɛ tin dee wut kɛ la̱t ɛn täämɛ te kɔn kä Mɛrkɛ mɛmɛ. Go̱rkɛ jɛ ɛn walɛ cakɔ nhɔk ɣöö bi kɔ lar duɔ̱ɔ̱r bi wec ɛmɛ cia te thi̱n kɛ run 20 bikɛ la duɔ̱ɔ̱r. You are welcome. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ Gär Kulaŋ. Mal mi duun. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣän ci lɔcdä cɛ tɛth ala ɣöö ɛn täämɛ min ni ti naŋ nɛy kɛ kɔn ɛ dämaar mi tɔt mi kui̱ni jɛn kɛ ciaŋ riäŋ. Puɔl Tɛth Lɔaac Kulaŋ, gat ɛldɛr. Jɛn ɛmɔ la wä nɛnɛ yɛn Nuɔɔri tin bia ruac mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan kɛɛliw. Thiec mi gɔaa Gat Kulaŋ cɛ thiec wä nɛnɛ ɛŋu la dääk kä wut Nuɔɔr kä mɔ mi ci piith rɛy cieŋ Nuɔɔrä kɛnɛ wut Nuɔɔr kä mi ci ben kä North America wanɛ wä cɛ guic wä kuäthiɛn ɛmɔ. Ɛ thiec mi gɔaa loŋ lotdä. Ɣän wut Nuɔɔr kä mi ca gat rɛy wec ɣän dho̱o̱l mi ci piith. Cä lät tin la dhɔl ka lät cä kɛ la̱t ɛn cä nyi wääri cä kɛ tɛt kä ci nɛy böök kɛ kɔw. Lät diaal la la̱t kɛ dhɔl mɛni kumbot ni ti kɔn tin la dhɔl ka lät nyiŋ pɛlkɛ. Ɣän cä kɛ la̱t ɣän ca gat wi̱c Nuɔɔrä ca nyiim kä ca kɛ nak bä. Ɣän bä cä nyi̱t cä kɛ lom bä lot ɣän cä nyier go̱r jɔɔc cieŋ. Lot ɣän jɛɛn mɔ tëëkɛ wään mi lɛ Nuɔɔri a lar mi cual i̱ buar mi ci wut ɛ dee la̱t. Wut Nuɔɔr kä mëëdan. Lot ɣän jɛɛn mɔ ɛ jɛn thiec in ku wut ɛmɛ lɛ lot. Tin dee wut Nuɔɔrä kɛ la̱t wut Nuɔɔrä mi ci piith. Ath wut Nuɔɔr kä da̱a̱ wec kɛnɛ wut mi ci wä piith rɛɛk. Jɛɛn mɔ lot ɣän nɛnɛ kɔn mëëdan mëë piith nɛy wi̱c Nuɔɔr kä ji̱n mi ca ji̱ gär. Mi ca ji̱ mat rɛy rual kɛ cäŋ ɛmɔ. Tëëkɛ ti ba ji̱ jiök nɛnɛ tin ji̱n ci bi la̱t. Ji̱n mi ji̱n wut Nuɔɔrä mi ca ji̱ gat cäŋ kui̱. Ji̱n ci ko̱r bi tɛr ko̱r kua̱n ni kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n nɛk buɔth ba wä jɛn ni a duŋ buɔɔrä. Kä ji̱n bä ci dee thaal kɛ dhaar rɛy wec Nuɔɔrkä a dhɛ wut Nuɔɔrkä. Bi rɔɔdu moc kɛ cuudu mi tɔr nɛ mi ci lɔp ni rɛy wec nɔmɔ duer ca la̱tkɛ. Kä ci tuɔɔk ciɛ dee lak. Ala tuuk tɔ kɔn. Rɔɔdu jɛnɛ kä jɛn bä mi ci gat bä mi cɛ wä cuuni bä ciɛ dee rɛc. Jɛn mɔ lot ɣän nɛnɛ ko̱r lät ɛ tɔ̱ ti kɛ ji̱ kɛn lät kɛ. Lot ɣän jɛn lakin kɔn mɛ ci nɛy ben kä North kä ciek bä mi ciɛ cɔl. Bɛ nyuur kudu. Mäni ɣöö bɛ lɛ biɛt bä. Mäni ɣöö nɛnɛ ba i̱ kulɛ jiök gat guuri ɣöö nɛnɛ wee kä gat guuri yɛ dhuɔ̱ɔ̱r ŋuŋu. Kä man ŋuŋu mɛ ciɛ tëë nyuur ɛ wanɛ mɛ. Ciɛ cɔl ni nu. Jɛn mɔ bi kulɛ liɛc inɛnɛ biɛ jiök kä ruac naan di gat ku nɔŋ pi̱w kɛ ŋa̱t ba ku kä mal jɛn. Tamɛ kɔn mɛ inɛ ben North America mɛ wanɛ mɛ kɔn wuni Nuɔri. Mɛn ci kulɛ ben riɛk wanɛ mɛ wuni nɛ buɔ̱m cɛ rɔɔdɛ ben ri̱tɛ. Kɛ la bɛɛr ram mëë dan i̱ lat ɛ cuŋä. Tamɛ ci nyi̱t kɔ ci kɛn ɛ lueec piny. Ko̱r in tɛɛ nɛ wan. An tamɛ an a kua̱ lar a ɣath wun Nuɔɔr kä mi ci pi̱i̱th dee wec. Kɛ gua̱a̱r jathin. Gua̱a̱r Gatkuoth Dɛŋ jathin tamɛ ruac kɔnɛ. Tëëkɛ mɛn i̱ cop kɛ dhieec ti ci maar dee thi̱n kɛ maar ɛ senior woman. Lot ɣöö tamɛ jɛn kuakɛ diaal la̱t kɛ gɔlkä kä riet in laarɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ ni jɛ. Ɛn täämɛ wanɛ mɛ ɣän mɛ cä ben rɔ North America mɛ ɣän cä ben kuɛn yɛn nyi̱t kɔ liɛŋ jɛ yɔ cua wee yɛn ɣän i̱ dɔ̱ŋ i̱ ɣän i̱ yɔ kan nɛ kɔak kɔn wuni kä kan yɛn bä yɛn nyi̱t i̱. Thil mi di̱i̱t bä mi te mi wäni. Kɔnɛ mɛ ta̱a̱ wanɛ mɛ ɣän a ɣän la wa lätdä. Ɣän la kä took ɣä. Ta̱a̱ ɣän bä mi cä wä tɔ̱ cik na niɛn ti nɛy kɛ gat mi tɔt ɣän ta̱a̱ gat ji̱ gat ɛn Nathir. Tëëkɛ gat man ti cop kɛ ŋuan kɔɔrɛ. Ɣän kɛ wäär ɣän lɛ ɣän lɛ rɔɔda jiɛc ɔ bä gat bɛ wä dua̱c cak. Kä ɣän bä lot ɣän ɛnɛ ɛ ɣän la wä kɛ landɛr mɔ ni ciaŋ wa ben wa kɛ lak lat kɛ lak bä ben bä kɛ wä lak ben gat. Kä min kucä lat ɛn mɔ la diɛ kɛ ji̱n luäk ni man dhɔaaru walɛ tëëk mi ku wuk ni ji̱ rɛydu. Ɣän guɛcä cä guic ɛ jɛn ɛ cä guic ɛ wä nɛnɛ wi̱c ci na ben thi̱n ɛ dɔr. Kɛ ɣöö ɣän lätdɛ tɔ̱ mi ɣän i̱ palɛ kä ciek gɔaalɛ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ bɛ kä la̱t jɛ ŋäär ɣɔaadɛ. Lot ɣöö ɛŋa biɛ luäk ɔ? Kɛ ɣöö ɛn täämɛ duŋ mi ŋa̱a̱tkɛ ti duŋ kɔk ɛ lɛ dap dhɔran lo̱lan kä Junub Sudan. Dee maar maar jaathin. Mathu jaathin. Nyi maar diaal kaathin. Lot ɣöö jɛn dee kɛn ciek dee kulä. Nɛy tɔ̱ wanɛ mɛn täämɛ thilɛ kɛ. Ɣän lɛ tɔ̱ lot ɣöö nɛnɛ mi wakɛ pal ciek gɔaalɛ. Ca bi guic ɣöö nɛnɛ ɣän ɛ ɣän wut mi can jɛ. Yes. Kän täämɛ mi canɛ ku guic inɔ. Kɛ mi te maran thi̱n. Te nyi maran thi̱n. Te nyɛ muɔɔr lɛn thi̱n. Kɛ nyɛ dämuɔɔr. Kɛ nyɛ dämuɔɔr. Amäni ciek bɔn. Amäni wadun mi dɔ̱diɛn bä. Tëë la naath ɛ luak mëëdan ro̱l nuäärä ti mëë mi tekɛ thi̱n. Dee ŋot dee ciaŋ mi dee ti thi̱n wala cɛ dee ti thi̱n. Guɛc jɛ jɛn cɛ dee ti thi̱n kɔn täämɛ ɣän mi ɣän mi kapɛ position duŋ wutkɛ. Lot ɣöö nɛnɛ bi ro̱l la kɔn ji̱ dhɔaarä bɛ ku dak kɛ rɛɛk. Kɛ bi ciek rɛɛk ɣöö wee ɣän cɔwdɛ ɣän cɛ guic. Lakin ɣän täämɛ ɛn mi kualɛ wä ro̱o̱ lan. Ɛn täämɛ ɣän dee ku nyuur lot ɣöö nɛnɛ nyuɔthä ni duɔ̱ɔ̱r nɛ kä la̱r ni yɛ kɛ lɛpdä kä ba ku la̱t. Täämɛ wanɛ mɛ ɛŋa biɛ ku la̱t kä ro̱l mɛn täämɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Ci mi gɔaa lar ji̱n inɛn gɔaa ɛn ɣöö dee raan ciekdɛ luäk. Dee ciekdɛ luäk kɛ ɣöö canɛ ben dɔɔr. Canɛ ben rɛy wec mi tekɛ tëkdɛ go̱lä. Tëk mi dɔ̱ŋ. Tëk mi go̱l mi ci cɛɛt kɛ tëk ëëdan ɛ tekɛ kɔn. Ɛ jiɛn kɔn thi̱n. Mi cɛ ku gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ luäk kɔn rɔ, luäk kɔn män kɔn. Kɛ ta̱a̱ŋdan in cuc kɛ kɛ, kɛ ta̱a̱ŋdan kɛ wäk ɛ lät kä wa kä ba kuän ben thal kɛn te diaal ɛ tɔ̱ni. Kɛ lät in kɛn dui̱r wut kɛ tɔ̱ni. Kɛ ɣöö ɛn ciek mi wëë lät kä ji̱n wi̱i̱ lät. Ɛŋu dee wut ɛ la̱t extraordinary ciɛ mëëdan ɛ te kɔn wut, wut la purɛ. La purɛ. Wut wëë dɛɛp kɛ rɛc. Ɛ jɛn. Wut wëë may. Ɛ jɛn. Wut wëë yɛn ɣɔk. Ɛ jɛn. Kä bekɛ ben yɛn. A thok. Kä kuanyɛ wär. Ɛ jɛn. Kä pikɛ kɛ luaak. Thilɛ duer. Kä gɛɛthɛ luaak. Ɛ jɛn la̱t daat nɔmɔ. Kä lät tëë kɔn tëë ku kɔn ka la̱t mëëdan ɛn tämɛ kɔn tämɛ. Canɛ kɛ ben transform. Kɛ ɣöö ji̱n bi wä la̱t, bi ciek luäk kɛ puɔ̱k gatdä, bi ciek luäk kɛ ŋa̱tdä. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛŋu ku jiɛk lɔc la nööŋ rɛydiɛn? Mi ŋäc jiɛk ɣöö nɛnɛ ji̱n mëëdan ti kɛ lät ti nyin ŋuan. Ɛŋu la jiɛk lɔc ɛ nööŋ? A ta̱a̱ mɛ la jiɛk lɔc ɛ nööŋ ɣöö nɛnɛ ji̱n kɛ lät tɔ̱tɔ̱ tämɛ mi kukɛ la la̱t. Nyi̱t ti kɔt ti lɛ kɛn ɛ ben kuc lɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n luäk ni jɛ. Cɛ ja̱ ŋäcɛ la wee jɛn ji̱n cɛ puɔ̱n ji̱. Tämɛ duŋ kuɔcɛ la ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ ram ɛmɛ luäk ɛnɛ kɛ lät ti. Kɛ ɣöö lät ti dee kɛ la̱t ciek. Biɛ kulɛ guic ɣöö ciek ɛmɛ thilɛ luäk luäk dee jɛn jɛn. Mi cɛ kulɛ ɣä loc ɣöö nɛnɛ ca puɔ̱t kä ji̱. Nɔmɔ jɛn la jiäk luaac ɣän nööŋ gat guändit. Okay. Kä kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ mi kuc ɛ guic kɛ ɣöö ci ku nhɔk ɣöö nɛnɛ ciek ɛ rɛwdu. Cia dap. Kä ŋa̱t in kɔn in dap kɛ wuni kɛn män tin ci ben America. Kɛ ɣöö la̱t in da̱a̱n in la̱t kɛ tha̱a̱ŋ ni wäl kɛ cäŋ kɛl te raan cuŋä. Cuŋä. Min cɛ ben nɛn tha̱a̱ŋ ni wäl bi ciek bi te cuŋä. Bɛ luny jɔk tëëkɛ tha̱a̱ŋ wuni. Ti ci raan ɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ ciek bɛ jɛ luäk. Ɛŋu dee kulɛ la̱r kä mɔ? Ɣän ɛ ɣöö kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ti kɛ duer kɛ ɣän mi ba lät. Ɣän mɛ nhiam mi go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱r nɛy diaal. Ɛ ɣöö yɛn kɔn nɛy tin ci ben kä North, kɔn nɛy ci ben North America gat ku laak. Ɛ ɣöö ji̱n yɛn ciek bi go̱o̱r ɛ ɣöö yɛn bia rɔ kɛp ala ɣöö kɛ yɛn mäth kɔw. Kɛ yɛn best friend. Ɣän mi ba lät ɛn ta̱a̱ ɣän mi la̱t ɛ ɣöö 12 hour. Ciek ti mi cɛ ku lor kɛ tɛth luaac naan in ba kɛ jɛ cä cuuc. Bɛ wa̱a̱r kä bɛ kä ka̱m raar kä jiök ɛ gua̱n gan kä ji̱ cuuc. Tämɛ ta̱a̱ ya niɛn i̱ biɛl ɛ luäŋdu. Lot ɣöö jɛn mɔn dee luɔt i̱ dee ka̱p buɔ̱m. Lot ɣöö jɛn ciekdɛ bä mi jɛ lät ɔ kɛ thaakni ti ŋuan ni kɛn. Ɛ bili kɔ diaal tin kɔn pɛy nɛy kɛ cäŋ. Ɛ jɛ ram naan ɛn lät buɔ̱m mi di̱t ni jɛn kä jɛ. Ɣän bä ku lurä raar kä jiäkɛ gaat kɔ cä kɛ thuɔk kä cikɛ wä tɔɔc kä cieŋ cä yiɛc. Lot ɣöö nɛnɛ cä thän dhuaara cä kɛ lak. Lot ɣöö jɛn ɛ jɛn bɛ ku nyuur kamɛ wa̱a̱ri kɛ raar kɛ biskir bä biskir ku yuɔr jɛrɛ. Jiök jɛ wä puaŋni man nyiini. Lot ɣöö ben raar bɛ ku nyuur bɛ kuän bɛ jiäk ɛ cä thɔl. Lot ɣöö bɛ ku mi̱th kä jiök jɛ ɣän ji̱n ci gɔaa. Dhɔran ɛmɛ duŋ ciɛ ji̱n ɣän cɛ diaal dhɔr. Lot ɣöö jɛn ruac ɛmɔ duŋ lɛ wun mi ji̱n wut ɛ mi jɛn ji̱n wut ɛn mi ji̱n lɛni ji̱n inɔ ji̱n wut kä lɛ ciek a lät inɔ mɔ. Di buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä mi ciek la lɛt inɔ lɛt ɔ kä ji̱n wut bin mi ci nɔmɔ biɛ la̱t. Lot ɣöö dee ciek dee buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ lot ɣöö jɛn. Ɛn ɛ guɛy jɛ ɣöö nɛnɛ mi na ben ɛ wanɛ mɛ ɛ ɣöö kɛn bi na rɔɔdiɛn ji̱n. Ɣän bä ŋäthni ciekdä cin bi ŋäthni nɛ tin ram mi dɔ̱ŋ. Lot ɣöö ɣän ɛ jɛ ruac kiɛ jɛn bä bä ŋäthni ɣän. Riet in jɔakdiɛn. Kuäär pal ɣöö ɛn täämɛ mi ci kɔn ɣöö ŋa̱c ɣöö nɛn go̱r kɔn ɣöö dee nɛ rɔ luäk. Ɣöö wec in da̱a̱n ɛ can ɛ bät in thi̱n. Tëëkɛ ciaŋ dɔ̱ndiɛn. Ciaŋ mi dɔ̱ŋ. Mi ci cäät kɛ ciaŋ in da̱a̱n ɛ ca jiɛn kɔn thi̱n, ɛ jɛn. Mi cɛ kua jɛn inɔ. Aŋu den ɛ lɛl ɔ. As a wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci bɛ rɛɛk ci tekɛ run 20 rɛy Mɛrkɛn. Aŋu dee kɔn ɛ lat ɔ. Kɛ ɣöö nɛn nɛn kɔn. Den ɛ tekɛ liŋ kɛ family ni kɔn. Den ɛ tekɛ liŋ kɛ gaat kɔn. Aŋu den ɛ ku lɛl ɔ? Kä ŋu go̱o̱r mɔ? Dee nyiti tin kɔn in canɛ kulɛ kuɛn in kulɛ aman in gan kɔn. Aŋu go̱o̱r mɔ? Kɛ do̱ kɔn in lɛl kɔn ruac in kuɛn kɔn mɛ run. Kiɛ muɔlä bä wä bä ciek bä lɛ wä thiec. Aŋu la dääk ɔ? Kamä ciek Nuäärä kɛnɛ ciaŋ ciek mi ben kä Mɛrka. Gɔaa lo̱ŋ ruac mi gɔaa thiec mi gɔaa jɛn thiec jɔk nɛmɛ la wä nɛnɛ mɛn di̱t ni jɛn ni dee lat jɛn ni. Ɛ ɣöö kɔn mi canɛ ben ɛ wi̱c ɛmɛ kä ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ wec ɛmɛ. Tëk tëkdɛ kɛnɛ tëk wec kɛnɛ tëkdan ɛ bɛ kɔn thi̱n kɛ gööl. Ɛ ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ rɔ mat. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ rɔ mat la wut kɛnɛ ciek. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ duel mi dee cuɔ̱ŋ. Mi ci ji̱kɛ ci kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Gaat yɛn mi ko̱r yɛn ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ gɔw kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ cieny banɛ kulɛ mɛk. Ɛ ɣöö wut kɛnɛ ciek bi kɛnɛ go̱r ɣöö kɛn bikɛ mat ɛ la ram kɛl kä bikɛ rɔ lan ruac kɛl. Lot ɣöö kɛn ci kɛn gaatkiɛn ci kɛn kɛ bi lɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö family mi cɛ rual ɛ ca gaak bi ciek gaat kɛ ɣöö jɛ ɛn mi nɛmɛ bi gaat bi confuse. Mi ci family mi cɛ rɔɔdɛ mat ɛ ruac ɛ kɛ thok kɛl. Lot ɣöö ji̱n wut ti nhiam kiɛ te ni ciekdu nhiam bi yɛn gaatkun jiök ɣöö nɛnɛ mɛn gɔaa bia lat yɛn gaat. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni̱n ci duɔth kɛ ni̱nkun. Kɛ ɣöö nɛ tämɛ ta̱a̱ kɛ run ti 46 ɛ wä ni. Lot ɣöö jɛn tämɛ ram mi guic ɣöö nɛnɛ in dee nööŋ nhial in dee ŋuak dee kɛ la̱t kɛ gaat kɔn ciɛ kɛ min te gat in Nathɛr kɛnɛ gaat man kɛ gaat wecdan diaal kɛn gaat ɛ go̱o̱r luäk. Ɛ ɣöö banɛ gaat kɔn luäk ɛ ɣöö ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ mat bi duëëliɛn bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ bikɛ kulɛ wee wä nhiam kɛ ɣöö Amerika ɛmɛ thilɛ mi kämɛ na go̱lkä mi ciɛ. Ɛn täämɛ ŋu di ku lar nyit mɔ kɛ ɣöö ci thaak kɛ thiäk. Min di ku lar nyit di. Gɔaa lo̱ŋ yɛn nyit min dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nyit Nuɔ̱ɔ̱rä. Mal mɔ gɔaa. Ruac mɛ gua̱a̱th biɛ guic thi̱n ji̱n mi ti kä Canada kä ti kä Australia kiɛ ti kä United States wanɛ mɛ mɛn wec mɛ dɔ̱diɛn. Tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n loc ni jɔk kä ruac yɛ ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ tuk cäk ɛ ɣɔaa. Mi cualɛ head of family wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wut. Kä ram mi bum ni jɛn kɛ ciaŋ riäŋ. Ɛn kuŋ ŋɔak diaal ɛ nööŋ dhɔr ɛmɔ kiɛ wec ɛmɔ ɛ ciek. Ɛ jɛn wi̱i̱ diaal cualɛ kɛ ciöt man. Ɛ ɣän ni kɔn thilɛ ram mi bi tekɛ buɔ̱mdɛ kä ruaadɛ ni kɔn yɛn nyit mi canɛ rɔ mat. Kä ɛn ni ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a nhɔk ni cɔwdɛ cäŋ ni nyaatdä ni nyɛ lam mi naan nyɛ lam pal ɣɛr Kuoth. Mi wa wä kuɛn ɛ wëë dap. A nhɔk ni cɔwdɛ a ci nhɔk ni a bä wi̱i̱ a guäl ni kɛ kɛn a gaatkɛ. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ mal dhɔriɛn. Ɛ ɣän ni yɛn nyit. Thil ram mi bi gaat kɛ rɔm kä ruaadɛ kɛ buɔ̱m wi̱i̱dan ti kɔn thi̱nɛ. Ɛn ni mi yɛn nɛy da̱ŋ rɛw cia rɔɔdun mat. Thilɛ ɣɔw mi jiääk ɣän ni jɛ ruac naan dee lar gat kä laŋ. Buɔ̱m tet kɛl ɛ wa cɛ rɔɔdɛ pat. Ci tet kɛ rɔɔdɛ pat ti da̱ŋ rɛw ti ca ti da̱ŋ rɛw kɛn pat rɔɔdiɛn. Ɣän jɛ ruac naan dee lar gat ɛn dɛr. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kuäär pal, ci yɛn jɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö canɛ lɛ thia̱a̱ŋ kɛɛl. Ruac ɛmɛ banɛ nyɔk ɛ luɔc. Kɛ luɔc ɛmɛ banɛ luɔc jɛ ba response ba wä jek kä nyiti. Kä nyiti ni kɔn kula nyiti Nuɛrä. Ciek mi pi̱th rɛy ciek Nuɛrä kɛn ciek mi ben pi̱th kä Mɛrkɛn. Bɛ ta̱a̱ mi la dääk ka mi ciek mi pi̱th dhɔr Nuɛrä kä i̱ ben ben kä Mɛrkɛn. Kɛ tin kɔn ca lat ɛ dämandan ni pal gɛr Kuɔth Dɛɛŋ bɛ kɛ lɛ luɔc kɔn kɛ juɔk bi ben. Ɛ ɣän te lɔc kulaŋ kä Nuɛr Media Center. Täämɛ luth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ la mi gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thilɛ luth. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ ruac kɔnɛ. Ɣän cien di mɛ lar ɣöö nɛnɛ. Ɣän i̱ tëëkɛ mi ŋa̱cä wi̱i̱ mi ŋa̱cä mi cia mɛn thok ɛ ruac kɛ kɔnɛ. Täämɛ yɛn nyit in Nuɔɔri mɛn dɔ̱ŋ dee mat yɛ mɛn ɛ gat ɛ kɔ. Gaat kɔn ŋäcni kɛ thok Nuɔɔri. Ŋäcni gaat kɔn kɛ thok Nuɔɔri ji̱n wec ɛ ti thi̱n ɔ. Yɛn ji̱ wec ɛn wec mi cuali city mi cieŋ yɛn thi̱n kɛɛl go̱n ɣöö ba gaat ba ŋi̱i̱c kɛ thok Nuɔɔri. Kɛ ji̱n ci diaal turuk mi kui̱c thokdiɛn kä ci diaal turuk mi kui̱c culture-diɛn. Kä ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ya turuk mi lo̱k nɛɛkiɛn. Ɛn täämɛ ɣän mi ruac nɛy kɔn te lɔc ku laŋ ruac nɛy kɛ thok Nuɔɔri. Tëëkɛ ram mi dee jɛ lar inu i̱ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ turuk. Mi dɔ̱ŋ mi ŋäc mi naan ŋäc nɛ. Ɣän ɛ täämɛ mi ruac ɛmɛ. Lanɛ ɣän wut Nuɔɔrä, ɣän ca gat rɛy Nuɔɔrä, ɣän ca biɛr, ɣän cä nyin ti cä kɛ lom ca naŋ buul. Kɛ jiöŋ go̱o̱ni kä nyim kä ca kɛ nak. Kä ɣän bä ci ɣän tho̱ny la wee culä kan ŋok bä. Ɣän cäŋ bia lɛ wä dɔl nɔnɔ. Lot ɣöö jɛn ɛ kɛn bä nään ɛ rɛɛŋ mi lɛ thor ɛ bɛr wi̱i̱ duëël. Kä mac. Kɛn täämɛ ɣän ɛ ɣän gɔ̱r mi ci thuɔ̱k kɛ degree kä political science. Ɛn täämɛ gɔ̱r ni master degree. Lot ɣöö jɛn. Ɛn täämɛ ɣän mi ruac ɛmɛ kɛ thok Nuɔɔri tëëk ram mi dee la luɔ̱k nɛnɛ jɛn ni mɛ ruac kɔnɛ. Täämɛ ɛn word mi ci nööŋ ɛn political term word mi ci nööŋ wanɛ mɛ. Ɛn täämɛ lot ɣöö nɛnɛ ɛn cien dictionary cien dee lɛ wä go̱r. Ɛn dee answer to you. Ɛ ɣän yɛn kɔn gua̱a̱ni thokdan ŋi̱eecnɛ gaat kɔn kɛ ɣöö gaat kɔn bikɛ thok Nuɔɔri bikɛn a ŋa̱c. Mi wä gat wä ruun lan ruun kä Junub mi wa thiec ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋa. Ciɛ gat ɛ Nathɛr mi wa wä thiec ruun bɛ wee jɛn ɛ Nathɛr pal gat Kuɔth Dɛɛŋ. Lɛ wä gɔ̱a̱k gɔ̱a̱k thiäŋ ro̱o̱ lak kɔn gaa guɛŋ. Mi cäŋ lot ɣöö nɛnɛ mi tëëk ram mi ŋäc ɣöö nɛnɛ ram ɛmɛ jɛn i̱ dhɔriɛn i̱ beni ba ku jiöŋ i̱ ji̱ gat ki̱i̱r i̱ ji̱n i̱ dhɔr nɛɛkun kɛ ki̱i̱r. Ɛ ɣän ɛ gat ku laŋ luakni rɔ luakni rɔ kɔn nɛnɛ thok Nuɔɔri cɛ bi bath. Thok Nuɔɔri kɛ ɣöö cɛ bi bath go̱o̱r kɔn mi cɔal i̱ Nuɔɔr Media Center mi ba mi cɔal i̱ museum. Bi gaat kɔn gat mi tekɛ lɔc bɛ loc jɔk ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi bi gaat kɔn bikɛ ci nan kulɛ wä cop kɛ jɛ. Ɛ ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruacdɛ pek thi̱n wanɛ mɔ ni bi mal bi tekɛ ji̱ kɛɛl. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö bi rɔ man nɛy. Mi go̱o̱r ɣöö bi rɔ man nɛy wer kä page dan nɛmɛ kä Facebook, Nuer Media Center. Yɔ̱n nɛy telephone kä telephone dan mi jek kä Facebook. Bakɛ ben kä ji̱ kä bakɛ bi interview. Ɛn tɛth lɔc kulaŋ kɔn dämandan Pal Gatkuɔth. Thank you so much. Thank you very much. Gat Gatkuɔth.